Mungkin kita mengenal mereka sebagai pemain di serial tokusatsu favorit kita, tapi ternyata peran mereka ternyata lebih dari itu. Ya, sebab selain berakting di depan kamera, para aktor berikut juga memiliki bakat yang lain yang juga bermanfaat bagi produksi serialnya, apalagi kalau bukan bernyanyi. Maka dari itu, para pemain berikut diberdayakan kemampuannya untuk mengisi soundtrack bagi serial yang mereka mainkan. Dalam hal ini, kita akan membatasi pada TV series dan bukan movie. Dan juga kita akan membatasi hanya pada opening soundtrack, bukan ending song atau insert song seperti yang terjadi pada Tetra Fang dalam Kamen Rider Kiva, Sori Koji Seto, dan juga bukan lagu-lagu spin-off ataupun movie version, meskipun dinyanyikan oleh para aktor pemerannya sendiri. Dan kalau begitu langsung saja kita simak 10 aktor tokusatsu yang menyanyikan lagu pembuka serialnya sendiri versi Tokuvex Indonesia. Jiro dan Return of Ultraman. Kita mengenal beliau sebagai aktor kawakan yang bermain sebagai Hideki Go di serial Return of Ultraman sebagai human host bagi Ultraman Jack. Namun ternyata selain berakting sebagai tokoh utama, pria bernama asli Hideo Murata ini juga dipercaya untuk menyanyikan opening song yang berjudul serupa dengan serialnya. Lagu yang ditulis oleh Koichi Azuma ini dinyanyikan secara vokal grup bersama dengan Mizuzu Children's Choral Group, sebuah paduan suara anak-anak di Jepang pada era 70-an silam. Dan tentu saja suara pria dewasa yang kita dengar di sana adalah hasil olah vokal dari sang aktor utama. Selain berakting dan bernyanyi, pria kelahiran 30 Januari 1949 ini juga merambah ke dunia model busana dan juga bintang iklan, di mana wajah tampan semi blasterannya menjadi cukup dikenal oleh halayak ramai di Jepang, serta menghantarkannya ke berbagai proyek tokusatsu lain setelahnya. Sayangnya, aktor legendaris ini telah berpulang pada 22 Maret tahun 2023 silam setelah berjuang melawan kanker paru-paru semenjak 2017. Dan oleh karena itu, Jirodan sudah layak mendapatkan gelar legendaris dalam segala bidang entertainment yang ia jalani selama lebih dari setengah abad. Ryu Manatsu Ultraman Leo. Sama seperti seniornya barusan, aktor pemeran Gen Otori ini juga punya tugas ganda dalam penggarapan serialnya, di mana selain sebagai peran utama, yakni sebagai human host bagi Leo, pria kelahiran 18 April 1950 ini juga menyanyikan lagu pembuka serialnya sendiri. Lagu yang berjudul sama dengan serialnya tersebut dinyanyikan oleh Manatsu bersama dengan Mizumi Children's Chorus dan juga diproduksi oleh Tokyo Records sebagai studio rekamannya. Lagu tersebut digunakan pada episode pertama hingga ke-13 sebelum lagu tersebut diganti menjadi Tata Kai Ultraman Leo yang dibawakan oleh penyanyi kawakan bernama Yuki Hide sampai tamatnya serial ini. Pergantian lagu tersebut lantaran bahwa opening Ultraman Leo yang pertama barusan memang dirilis dalam kondisi yang belum selesai. Oleh karena itu, harus dibuat lagu baru yang lebih proper untuk mengakomodasi hal tersebut. Namun untuk beberapa lagu insert dalam serialnya seperti Make No Mark dan juga Hoshizora no Ballad tetap dibawakan oleh Manatsu. Oleh karenanya, kemampuan vokal Ryo Manatsu mungkin tidak perlu diragukan lagi. Sebab pada beberapa kesempatan, beliau seringkali diminta untuk menunjukkan kemampuan bernyanyinya, bahkan di masa tuanya seperti saat ini. Bakat menyanyi tersebut seakan tidak pernah luntur darinya. Hiroshi Fujioka, Kamen Rider. Sang legenda Kamen Rider ini juga paling sibuk dalam serialnya, sebab selain sebagai aktor utama, juga sebagai stuntman untuk peran rider yang ia mainkan, dan tentu saja ia juga menyanyi untuk original soundtrack opening serial Rider pertama tersebut. Dalam kasus ini, Fujioka berkolaborasi dengan penyanyi bernama Masato Shimon atau dikenal dengan nama panggungnya sebagai Koichi Fuji, dan juga iringan paduan suara oleh Mel Harmony untuk menyanyikan lagu opening berjudul Let's Go Rider Kick, sebuah lagu fenomenal yang melegenda hingga saat ini. Lagu ini dipakai dari episode pertama hingga episode ke-13 sebelum kemudian lagu yang sama diganti versinya yang dinyanyikan oleh Masato Shimon seorang saja, karena pada saat itu Fujioka mengalami kecelakaan sepeda motor saat melakukan aksi stuntnya sendiri di Kamen Rider, sehingga ia harus absen dan digantikan oleh aktor lain. Keputusan itu juga menjadikan opening song yang digubah ulang untuk melepas kesan Fujioka yang masih menempel pada serialnya.
soundtracknya, sementara Masato Shimon tetap menyanyikan lagu ending dan beberapa soundtrack lainnya. Sedikit fakta unik bahwa seluruh lagu yang ada di serial ini ditulis sendiri oleh sang kreator, yakni Shotaro Ishinomori. Meskipun sudah tidak muda lagi, Fujioka tetap menunjukkan kemampuan bernyanyinya dan masih tetap powerful seperti saat ia muda dulu. Hiroshi Miyauchi, Kamen Rider V3, sama halnya dengan yang berikut ini, sebab aktor pemeran utama di serial sequel dari Kamen Rider ini juga punya kesempatan serupa dengan seniornya, di mana Hiroshi Miyauchi yang berperan sebagai Shiro Kazami sang Kamen Rider V3 ini juga dipercaya untuk menyanyikan lagu pembuka yang berjudul Tatakae Kamen Rider V3, di mana lagu yang ditulis oleh sang kreator yakni Shotaro Ishinomori ini diaransemen oleh Shunsuke Kikuchi yang sebelumnya juga mengkomposing lagu Let's Go Kamen Rider. Dan di sini Miyauchi menyanyikan lagu tersebut bersama dengan vokal grup bernama The Swingers. Lagu ini resmi digunakan untuk opening song Kamen Rider V3 yang tergabung dalam album berjudul Kamen Rider Bass dan dirilis pada tahun yang sama dengan penayangan serial ini. Pria yang dikenal sebagai aktor lintas franchise tokusatsu ini juga menyanyikan lagu insert song di serial lain yang ia bintangi, yakni Kaiketsu Zubat dengan judul Horizon of Two Men. Meskipun opening Zubat bukan ia yang menyanyikan, namun itu sudah membuktikan bahwa Miyauchi adalah seorang entertainer sejati yang berbakat dalam banyak hal, termasuk akting dan juga tarik suara. Shunsuke Takasugi, Kamen Rider Super One, masih di Kamen Rider. Kali ini termasuk suksesornya yang pernah ngetop di Indonesia. Sebab dalam periode 90-an dulu, Kamen Rider Super One sempat tayang di televisi nasional tanah air, walaupun dengan judul perlokalan, yakni Kesatria Baja Hitam Super One. Dan siapa sangka, kalau sang aktor yakni Shunsuke Takasugi adalah penyanyi untuk opening soundtracknya sendiri. Lagu ini juga ditulis oleh Shotaro Ishinomori sebagai kreator sekaligus songwriter, dan Takasugi menyanyikan vokal utama serta berkolaborasi dengan Korogi 73 sebagai pengisi vokal latar, tentu saja dengan aransemen dari komponis bernama Shunsuke Kikuchi yang memberikan nuansa heroik pada atmosfer lagu tersebut. Dalam beberapa kesempatan pun, Takasugi pernah diminta untuk menyanyikan lagu tersebut secara live dan hasilnya luar biasa. Sayangnya, untuk penayangan di Indonesia dulu, lagu original Super One tidak digunakan dan diganti dengan lagu yang benar-benar berbeda. Jadi sangat jarang ada yang mengetahui bahwa sang aktor ridernya sendirilah yang menyanyikan lagu opening serialnya tersebut. Ya, paling tidak sampai era YouTube dimulai. Namun tidak menutup kenyataan bahwa ia tetaplah seorang aktor yang merangkap penyanyi yang sangat handal. Ichiro Mizuki, Jiku Senshi Spielban, dan juga Voice Lager. Kalau yang ini mungkin kebalikan dari tema list saat ini, sebab Ichiro Mizuki lebih dulu dikenal sebagai seorang penyanyi yang kemudian merambah ke dunia akting. Pria kelahiran 7 Januari 1948 ini memang seorang penyanyi kawakan yang malang melintang mengisi berbagai soundtrack anime dan juga berbagai serial tokusatsu. Di tokusatsu sendiri, pria bernama asli Toshio Hayakawa ini pernah bermain di serial Jiku Senshi Spielban sebagai Dr. Ben atau Dr. Bayo, di mana ia bermain secara fisikal dan juga voice actor. Dan tentu saja Mizuki tetap mengisi vokal untuk lagu opening barusan dengan judul yang serupa dengan serialnya tersebut. Lagu itu ditulis oleh Keisuke Yamakawa dan diaransemen oleh Machiaki Watanabe. Tidak hanya itu, bahkan untuk ending song di serial yang sama yang berjudul Kimi no Nakama da Spielban pada episode pertama hingga ke-10. Dan tidak hanya itu, di serial berjudul Voice Lager, ia bermain sebagai salah satu tokoh utama bernama Voice Lager Gold. Dalam serial bergenre mirip Super Sentai tersebut, ia juga tetap dipercaya untuk menyanyikan soundtrack serial ini yang berjudul Hoero Voice Lager, membuktikan bahwa pria tua ini memang sangat produktif dalam dunia tokusatsu.
Tetsuo Kurata, Kamen Rider Black. Siapa yang tidak tahu legenda berikut ini? Selain tampan, pria bernama asli Tetsuo Kakimoto ini juga orang yang sangat multi talenta, di mana selain berbakat memainkan karakter Kotaro Minami yang karismatik, ia juga merupakan penyanyi yang mengisi soundtrack opening bagi serial Kamen Rider Black atau Ksatria Baja Hitam season pertama. Di serial tersebut, ia dipercaya untuk menyanyikan lagu berjudul serupa dengan serialnya. Selain itu, pria kelahiran 11 September 1968 ini juga menyanyikan ending song dan juga insert song untuk serial Kamen Rider Black RX. Kualitas vokalnya juga cukup mumpuni dengan vokal ngebass miliknya yang membuat siapa saja familiar dengan sosoknya walaupun hanya mendengar suaranya. Namun sayangnya, lagunya justru didubbing ulang ke dalam bahasa Indonesia untuk penayangan di RCTI pada tahun 1990-an silam, menjadikan warga plus 62 pada saat itu sama sekali belum mengetahui bahwa sang aktor juga merupakan seorang penyanyi untuk serialnya sendiri. Dalam berbagai kesempatan, Kurata masih diminta untuk menyanyikan lagu opening song tersebut secara live, dan hasilnya pun masih tidak pernah mengecewakan. Dengan suara ngebassnya tersebut, lagu Ksatria Baja Hitam yang ia nyanyikan memang benar-benar bisa menghipnotis penonton dan selalu memorable bahkan setelah lebih dari 35 tahun. Daisuke Shima, Chouju Sentai Lifeman, beralih ke Super Sentai. Di serial era 80-an akhir ini, nampaknya cukup bisa menghasilkan banyak aktor yang merangkap sebagai penyanyi. Sebut saja Daisuke Shima, yakni aktor pemeran Yusuke Amamiya Red Falcon di serial Chouju Sentai Lifeman. Pria kelahiran 22 Mei 1964 tersebut juga merangkap sebagai penyanyi untuk lagu pembuka serial Lifeman. Lagu berjudul sama dengan serialnya ini diciptakan atau ditulis oleh Akira Osu serta diaransemen oleh Ozuchi Fujita dengan nuansa musik semi-elektronik yang khas pada 80-an akhir dengan kombinasi vokal ngebass ala Shima yang tidak kalah uniknya. Sayangnya, para penonton Lifeman di Indonesia pada kala itu tidak pernah menyadari kalau penyanyinya adalah sang Ranger merahnya sendiri. Karena pertama, lagu opening Lifeman didubbing ke dalam bahasa Indonesia pada era 90-an. Dan yang kedua, pada saat itu tidak ada internet atau artikel tertulis khususnya untuk versi lokal Indonesia yang memberitahukan kita tentang fakta tersebut. Tidak hanya itu, pria ini juga dipercaya untuk menyanyikan lagu penutup atau ending song di serial yang sama, yang tentu saja masih dengan ciri khas vokalnya yang sangat mumpuni. Dan di berbagai kesempatan pun, Daisuke Shima masih bisa menyanyikan lagu-lagu tersebut, baik dalam acara live televisi atau off-air sekalipun. Kenta Sato, Kosoku Sentai Turbo Ranger. Kalau yang satu ini mungkin bukan rahasia lagi, sebab aktor serba bisa ini sudah merangkap sebagai penyanyi di serialnya yang tentu saja diketahui dari suara khasnya. Kenta Sato merupakan aktor pemeran Riki Hono di serial Kosoku Sentai Turbo Ranger, yakni sebagai Red Turbo atau Ranger merah sekaligus leader bagi timnya. Rangkap jabatan sebagai aktor dan penyanyi mungkin tidak terlihat mudah, apalagi pria kelahiran 6 Mei 1967 ini menyanyikan hampir semua lagu yang ada pada serialnya itu. Yang pertama, tentu saja adalah lagu opening yang berjudul serupa. Lagu bernuansa khas 80-an akhir tersebut dinyanyikan dengan gaya vokal energik dari sang aktor. Ditambah lagi, lagu penutup yang berjudul Zigzag Seishun Road, di mana lirik dan warna musiknya juga lebih ngebeat dan ceria. Tidak mandek sampai di situ saja, pria asal Tokyo tersebut kembali dipercaya untuk menyanyikan lagu di serial lain, yakni Kyoru Sentai Zyuranger dalam opening songnya, yang tentu saja sangat mudah dikenali sebab ciri vokal beliau yang sangat khas barusan. Namun karena lagu Turbo Ranger juga didubbing ke dalam bahasa Indonesia pada saat pemutaran di RCTI zaman dulu, maka jarang sekali ada yang mengetahui tentang hal tersebut, terutama sebelum adanya internet seperti sekarang ini. Takeshi Kusao, Birobo Kabutaku. Nah, kalau yang ini mungkin jarang ada yang tahu, sebab kita mungkin mengenal aktor utama dalam serial ini adalah voice actor yang tentu saja tidak muncul secara fisik. Dan barangkali kita mungkin tidak familiar dengan lagu versi Jepangnya, sebab di Indonesia, lagu tersebut dibuat menjadi versi lokal yang berbeda jauh dengan aslinya. Dan siapa sangka kalau penyanyi asli versi Jepangnya adalah sang aktor pemeran Kabutaku sendiri, yakni Takeshi Kusao, di mana Kusao
sendiri dikenal sebagai voice actor untuk berbagai proyek tokusatsu, anime, dan juga video game, serta penyanyi soundtrack untuk beberapa proyek tersebut sesekali. Dan di sini, selain sebagai pengisi suara robot merah yang lucu tersebut, ia menyanyikan lagu opening yang berjudul Kyoku Tadashiku Kabutaku. Lagu tersebut diciptakan oleh produser Toei Company sendiri, yakni Saburo Yatsude atau dikenal sebagai Saburo HT. Tidak hanya opening song, bahkan ending song yang berjudul Gyakuten Rock and Roll juga dinyanyikan oleh penyanyi yang sama. Kualitas vokalnya yang unik memberi ciri khas tersendiri bagi sang penyanyi, walau belum banyak dikenal oleh para fans di Indonesia karena yaitu tadi, lagu Kabutaku didubbing dan diaransemen ulang menjadi versi Indonesia saat penayangannya di RCTI dulu. Sekian dari Tokufacts Indonesia. Jangan lupa tonton video-video Tokufacts lainnya, like, komen, dan juga share ke media sosial kamu. Akhir kata, salam Tokufacts Indonesia.